Coach Ricky Longo. It's a pleasure to meet and welcome him to our worship service this morning. Ricky Longo is a coach for the U.S. UNLV University football team. So welcome Ricky this morning. Anyone here wants to play for UNLV? See Ricky Long. Olea tato tapo yatu letua. Let us worship God. Mitamita o nganga i lea liki. E whaalongolongo i ai e o pokuanga ina. Nga lātou whiawhia i lea. I o tau whaane atu i lea li i whaatasi mau. Ma ia tātou li i whaatasi i lono sua. Nau sai i atu lea li. O tai mai e lea o ia i atu au. Mana lau e ina o e lea o mana o te ai. Tōna wapine a mero lea ni e sese o mea ai e o matau i a te ia. E la mea e hoi o ia i a te kato. Nā tau whātoi kai tau whātasi. Ai e e tamata o na hau e ola. Ma o loto i e te reo na aso. Ia i mai i ia mea lelei. I nā o e se ia i mea lea. Ai e whai mea lelei. Nā sai i atu ia i whie mū. Matau sisi ai. Tātou tau. Let us pray. Holy Spirit, come into our hearts. Open our hearts so we may worship you in truth and in spirit. Nganga pa iae o mātou whesoso ansi. Whio mai ai o mātou loto. E ia te tala ina o mātou loto. E mawhai ai o na mātou wofo ngātu le nei tāpoi. Ia nganga ma le whanao ni atu. Mātou wala au e awe i no suafa Yesu. Amen. Nā tātou vi atu i le pua i le pese e valus punu ma le rua. Valus punu ma le rua e pese. Oh
whaitauina o le tusi pa ia, o le tātou tusi whaitau le nei tae au e tusai, ma le tusi whaitau aso, a le kare sia o au. Nga maua mai le tusi a Iakopo, lo na tāu koe whā, a mata le whaitau, ma le whaiupo skul ma le tolu, a ngata mai le whaiupo skul ma le whiki. Iakopo, tāu koe whā. A mata le whaitau ma le whaiupo skul tolu, e whangata mai le whaiupo skul whiki. Mea tātou whaitau te rapurafoa i ai. Pa whonga maia, inisio a whionga ia o tātou ai. Whaauta mai, o tōku e whai ane, o le aso o tae au tātou te o atu ai i lea ai, o le tasi a ai, mano nofo ai i le tausanga e tasi, whaatau ma mau ai o loa. Ai rei noe o tau se mea e tupua tai au, a wāke se ala o tō ora, o le kuala mea, wāli ai mai se atua se titi, o na mou ai lea. E te tau ono tau whaapea, a whina ngalo iai le aliki, tātou te ola ai, ma tātou whaia lea mea ma lea mea. Ame nei, o tō mitamita ia o tō upu whamawaluma, e lea le mitamita whapena malawa. Ma le whai upo e fuma whiti. Le nei, lea hoi noe whai mea le nei, Ai le whaia. o lea sala lea ia whia. Pa manuia mai le kua. I tātou whaitau ma whalongalongo i ana whionga ia. Ma ia tu mau ia te ia le vi inga nei masa uma. Eo i le whalavau lava. Le pese lima tātou te ri ai i le atua. Lima le pese.
La tātou whamaulalo I lumo le atua, ale tātou talo, tātou wifo ma talo I le atua. Eternal God, we praise your name and we thank you. We give you glory forever and ever. We thank you, Lord, for bringing your church and all of us together today to worship you. We thank you for your love, your patience, and your guidance upon all of us. We thank you for your blessings and to our families and our friends and our neighbors, especially your church. But most of all, we thank you for our Lord and Savior Jesus Christ, his death and his resurrection, and made us free from sins. Le tua whakabau, lo mātou te mā whalelana. Mātou poto manuia le neitai au fō o lo sapati. Walo alofa lea o whaalia le soifua ma le ola o tangata. O e taitai manuia mai ai I mātou te tono lo māu tā kuai. O wā o I manuia whi au mga ruenga o le nāwa yaso. O mou atu fōi le pōngi sā, sa tō whawha ma momoe o tangata ma lo nuku. Sa wha maru mai o awa lofa. Sa e tausi whi so swanu. Pui ma leo lo lato soifua ma lo matu o. O e mafu anga lea o le toe poto manuia. O lau e karesia ma o tangata. E maisi o matu o, ainga ma e o masani o ma whai. O na matu whai tāpo inga whātasi le neitai. Whātai lava le atua. I lo le tu la whaina o lato soifua mo lo matu o. Whātai le tele ma le ano noai o au whaamiana. O lo te mau ainga o e whamanuia ai ainga taitasi o lau kalesia. O matu o ma e masani. I o lawa I whana. Le ola whawhawina ma le malosi fōu o le aso. Le nei aso o e whaina mai o mātou tangata. O mātou poto atu. Ia maisi le atua. Sa e le vaia lava, sa e le sila I so mātou leanga. Ma so mātou whaletonu. Awa e alofa mai pēa I tangata na e whai. Pāwhitai kele ka mā. Pāwhitai lama. Melele uma o e sa unia pēa. Mō mātou ainga ma whanau. E meise lau ke karesi. Ka o lunga o le whaafitai a lau e karesia mō tangata. O le mātou whaafitai a Iesu te riso lo wau. O lea na saunia le taulanga o le tongi o. Na o le whaamanga roino o mātou wāngsang. O mau lau whio le viinga, le whamanu ma le whanetanga. Nei māsu uma e o I le whaura. Ai pangālea a le ri ia. O I mātou o tangata angsang. O mātou la mona, o mātou sisem, o mātou whale tono. Peo se ia e whalesia I malai.
ua lona e sila fi o mātou tangata taiputasi I malana. A māngalo mai o mātou whaletona. A māngalo mai o mātou sese. A o so mātou awa unanga pātātai alunga I lo mātou walawina. I lau whiau malau ngā ruenga. So mātou whale le whamaoni fo'i o mātou tiute mawhaiva. Tofi ai I mātou I so se ngā ruenga. Tonu o mātou ainga. Le whapea fo'i o mātou tiute whaipea o le aso ma le aso. O mātou le whamaoni ai. Ia o so mātou au tā ma le papaie whaitau. Au a whioma pa ia. O le poto sili o mātou tangata e au ngai ma o whaatonu ai lo mātou wola. Ne mātou wola mnuia I le neiso e fuanga. Na lo mātou pahe ye fo I le titano. Sa ili la o fio le atua. Mau ai le fisosoana lo mātou tangata. O mātou o atu whatasi le nei tu aso. Na lofa mai, le I fonga lau e kalesia mautanga. Le ira ma liu ma le toe so I fua mānu ma lo Yesu. O mātou ali ma le taola. E ma mānu ma ngaro ai mātou umalawa o lau whanau anasa. Pa tonu mai mātou lau whanau. Wai ai lava taimi maaso le soifuanga e se ai. E whai ai lo mātou fia poto ma lo mātou fia I loa. Ma se mea o mātou I loa. O mātou le sa ili atu I lau fia. Pātou tonu mai oe o mātou tamā. O lo famia lau e kālesia ne. Ia o mātou tau mawhai e ngā rurue ma tau tua. Pa ola pea lau tala le lei le nei tu o le lalo langi. Au noa ma lau fio lo mātou e tua. Le ai lawa se mea mātou tu mawhai. Pa manuia lau ngā ruenga. O ai mai ai mātou uma le manuia o lau fio. Le marosi ma le ola. Mātou te ngā rurue ai. Pātase e ati e pea lau whiau ma lau ngā ruenga. A manuia ai ngalotu o lau I kāresia. A manuia ngā ruenga o lātou ngā rurue ai e kisi nisi. Maua mai ai manuia e ati ai o mātou ainga. Whanau tono le nei atu. A manuia foi o mātou ainga. E mā nei mātou wōma e māsani. A mawhai o na mātou whaitapu inga whatasi le nei asu. A lo famia fua una. A wari tia lau fio mea una. E manuia ai o mātou fua nga malawasi. E ngata I tonu ainga. Pale whai ngā ruenga e maisi e lau te au malau ngā ruenga. Mātou talo mare alofa. Mo hou tangata o lau whanau o lo mawhatia pēr ma tina ina. Mai tu mau o tingo e maisi o pesi mai o mātou tangata. O lo whata o tohia e te tonu o whare mai whapea te tonu o ai. Pamanuia I waila au. Pamanuia I fuala au wha o ngā ina. Pamanuia fo I tonga whitinga. O saili linga ali I matamata I foma. O loa wala tuai o mana ta malo lo mo tangata. Ule lava lau fio le tua I le marosi ma le ono lau whanau mo tangata. Pai e pē lau fio aso e tu rai mai le marosi fo. Ma vi ia pē lau fio e le ono. Mātou talo fo I mo aina. Mātua ma whanau o motu sia mātanga pele I oti. Sei māwhana whana ma whamaisi le ngāna o lau fio. Pamanuia I o mātou ainga. Ele mata si o mātou wātu no pele o Samoa.
e fa pea fo'i atu nuku o le vasa Pasifika le lalo langi ato. I o atu iai au whanunianga i o mātu a inga leli. Mana tua o se Samoa mau tangata. Lo tau mamau malau fio le atu. Tai ta ina pea e loa nganga o lātu tangata. Tai ta ina mai e mafuta malau fio e mau aile sa o tonga o le nganga. Ai maisi o whanunianga mai lau fio. E ngalo le mātu te talo Samoa. Samoa i sifo ma Samoa i se sai. Ana whainga malo e lua. A lofa mia ona taitai e whamunia. I lātu maua pēa lea nganga o lea lofa ma le whamaona. Ia wāle taita ina o whainga malo. A lofa mia fo i la o ona. Ia riki longo. O lea ua tōwhia e whaima taitai. O tūpulanga e maisi o lea onga māua lunga le universite e le Vegas. Ngā luenga le whainga o whia o whea ngai mai. Mai lato uma. E awa o ina o whanau. E lofa mia le atu. Ia whamanuia. Ia te ia no ngā luenga. Mātou tālo fo i le atua. No au e kare si e fia. Lea whareska ma lea whatawhaita ulanga. Lo fola ngai. Na wāwhia o pa ia. Lo whina ngalo o wā nganga mo ele atu. Ia lofa mia mo whamanuia i ona taitai. O batu ia i lātou le malosi o lau o fio le anganga. Ma le mau o lau o fio. Lātou mau o le ola ma le malosi. Ia wā le ola whale anganga o lau whanau. Mo lau o fio ma lo manu. E awo lau tala le leile nei aso amu ma le manga le alii. Se upo le amatu whalongolongo ai se taimi o luma la uma lau o fio. Whalongolongo lau whanau. Te tala lo mātou whalongo i mātou manino i lau wheta lai mai. Kua fuanga ma whai ngā malanga lau au talavou ma lau i kāresia. I le neiwa yaso mo le whaama moe a kupuranga talavou o lau kulea. Kau o li tia lau o fio me uma e mangi ai. O le mātou talo le. Tasi ai ma mana manilo lau i kāresia mau tangata. Mātou wofo ngātu le ngāna whatuatu. Pai ai pēa lo lawa whina ngāna. Aua lawa, so mātou whatau ana. Lo lawa swafa Yesu le lii ma le whaola. O mātou tālo atuania. Amen. Le tātou li atu le tua i le pese. Lua se lau luas po malilima. Lua se lau luas po malilima le pese.
Ele fatusalia la matou foai, ma le foai silisili na e saunia, e ala ia Yesu te viso lo wau. Ia tau lava o se mea I longa ai, lo matou fia ngā lulua pēra ma foai ia, e soi fua ma le ola ma lo tamau ai, mo lau te au ma lau ngā mani. E whapa ia mai ale nei foai fatasi ai mo matou tangata. E ala ia Yesu na mātou te talo. Amen. O le tātou maunga I le sua mamamu o le atua le tamā, ma le alo, ma le ngāra pa ia. Amen. Ua Filfilia e whai upo e sifuru ma le lima, ma le sifuru ma le fitu. Usai ma le kusi whaita wasu a vea ma matua o le neita e au. O le a o to e whaita wina. A e te tau no tau whapea a whina ngalo I ai le alii tātou te ola ai. Ma tātou whaia le mea ma le mea. A o le nei, ua tau mitamita ia o tau upu whaamawalu. E leanga le mitamita whape ngā umalau. O lene, o le ua iloa e whaile mea le lei, ai le whaia, o le amasala lea le ate. Verses 15 through 17, our text this morning. Instead, you ought to say, if it is the Lord's will, we will leave and do this or that. And it is, you boast and brag, all such boasting is evil. Anyone, then, who knows what good he ought to do and doesn't do, is sins. O le autu o le nei tai au, Pai titia le mitamita ma le lotovii. Pai titia le mitamita ma le lotovii. Less boasting and bragging. Ele ai se matua ele mitamita I sana whanau.
Aua iai fo I mātua e lea ngata e mitamita. Aua vivi I whanau. O se mea leanga. Lea vea o le mitamita, post. Ma lotovii, self-praise. Le ai se vi inga o le tangata. You don't have praises. Ona o le tua e ona vi inga o malava. Only God we praise. Leo se mea leanga le mitamita. O wao se whamoe moe o tau nu manuia. E mitamita ai le loto. A whai o se whai na ua e malo e mitamita se ainga. Se nuu. Se whai ngā malanga. A whai o se tau ma whai ngā ua whae aina. E mitamita mātu. Se ainga o se karesi. Ai a vea loa le mitamita ma lotovii. Self-praise. Whaafiasili. Self-conceit. E vea loa le mitamita ma vi inga o le tangata. Nga vea leo le mitamita ma mea leanga. O le tū le anga le nao le mitamita. Le alo tautala ai a kopo le au ona le atu. O le loto mitamita ua wha maua lunga ina. O le wha marosi le au ona le atua. O le au kerisiano. No sala lau I nu eske ma le lalo nani. Ia aro eske ma ia. E le anga. Ma ia wha mua le atua I meo. O manatu ia I tangata. E te tau no tau whapea a whina ngalo I ai le atua. Tātou te ola ai. Ua whatusa I a kopo lo tātou ola. O le puao. Mist. Le ali mai I sina taimi pupu. O na mou ese atu le. O le manatu o le ola ma le manuia. O le saunga le mu ma le file mu. O le whatau nuina ma le whaea ina. O mea uma e wha moe moe I ai le tangata. O le atua lava. E a mata ai mea uma. O le atua foi. O le taunu unga o mea uma. O ia lava tātou te mawhai ai mea uma. James compared our life. Like a mist that appears for a little while and then vanishes or disappears. Our lives begins from God and ends in God. We must put God first and not ourselves. Boast is not a bad thing because you must boast on your accomplishments. But if you become a boaster, lotovii, or a self-praise, then that is not good. It is evil, according to James. Praising and boasting ourselves in what we did and accomplished is arrogance and evil. We must be careful from boasting ourselves and self-centered. And if we boast and brag about Jesus Christ, our Lord and Savior. Ula winga o le whamalosia ia kopo e le te tau na mitamita le tangata ia te ia lava o se isi lava. O wao le atua o le pongai ma le mafu anga. O le ola le tomao ainga ma le tau nuu manui o mele le mu. Le kale sia. Le ainga o le atua. Se te au tā ua fui lea mo tātou uma le au whatu pū. Ia wha mo mua le atua. O wao fuafuanga uma. Na tau ma whainga uma o lo wha mo e moe I ai le tangata. Au noa ma le atua.
o se wha moe moe Faletufuga. Me tātou fuafua ma sa ili whaatasi mo lo tātou ali. O le mafuta i le atua i le talo, o se au penga malosi lea mo le tangata. Tātou nuu ai ma whae aina ai se whamoe moe. A whamanguia ina foi, se whamoe moe ma mitamita le loto. Ia whaafoi lawa le viina ma le whaakai le atua. Aisea, o la Iakopo. O wao le mele leile e te tau na whaia e o tātou tangata. A le whaia, o le amasala lea e ia te oe maho. O le whamanatu mo tātou uma e leo se mele leile loto whamau alunga. O le mitamita o le tangata ia te ia lapa. O le whaititi o le mitamita o le loto. O le whamua mua o le atu. Ma le manatu i rona lofana. Le atua na mua i lofana. E ui so tātou le ama. E na ia whamua mua rapa o tātou tangata. Ma lana whanau o tangata a isau. Na ia whamua mua i tātou umai wana whina ngalo o lofa. Lona alofa fua, ma lona alofa muti vale. Na ia wina mai ai lona alo pele o Yesu te viso. Mo tātou mau ai le ola fau, ma le ola e whawawau. O le tōmi ola mo tātou ni. A whai tātou te mitamita, ia tātou mitamita, ono Yesu te viso. Amen. O le pese leo le a. Le a tātou pese i. O le tāpenanga lea a tātou o te rou, o le tātou o te pese, o le tātou o te paresia mo le maafutanga a tukulanga te rou. Le o le amalanga tuai o le te rou mo se anieko. Na neighbor yasu. O tātou te pese tō. Mi inga o lea pi. Tote
Right.